alah mancaliak puyuah, buruang puyuah? Ha, nan ka ambo tanyoan, gadang badanno atau ketek? Panjang ikuano atau singkek? Tigo jarino atau ampek? Ha, ragu jawab. Tigo no. Tu mangko puyuah tu, kalau no ka batalua, no ndak barani mambuek sarang di batang kayu doh. Kalau inggok di batang kayu tu mancakam, tabang manumpu. Baa jo no ka mancakam, jari no tigo no, tigo se ka muko tu ah. Nan mancakam tu ado di lakang ciek tu. Caliaklah, buruang balam gai. Atau ngkonyo dalam samak se mambuek sarang. Nah, kini batanyo lo ambo ciek lai. Baa mangko badan puyuah tu ketek, jari no tigo, ikua no singkek, ndak bisa tabang tinggi-tinggi, mambuek sarang dalam samak, a sabab no kiro? Ndak tahu juo doh. Lah salamo ko iduik ndak ado nan tahu. Tapi sakali ko Ibuk tarang lo di rumah tadi. Puyuah tu, Buk, ko mau bisa manangih awak. Kok manusia maniru model tu manangih awak. Puyuah ko bini no ndak tahu jo untuang doh, Buk. Baa itu, Ustaz? Lah sudah no batalua, bia tigo, bia tujuah no pai sajo. Ndak tantu di no talua ko kadingin. Talua ko harus diarami supayo jadi anak, ndak tantu di no, pai sajo. Alah mangko sajo no puyuah jantan ko di pamatang sawah. Kamalah bini den ari paujan, talua ka diarami no pai. Karano no batangguang jawab, talua tu hasil kerja sama mereka berdua, maka dia erami telur itu. Puyuah jantan ko nan maram. Sambia maram tu nyo imbau jo bininyo. Ibo awak mandanga apak puyuah maimbau bini ko. Siang malam tu. Nan bini ko ndak pulang. Sampai talua manateh. Lah pandai anak ko tagak batanyonyo, "Pa, awak caliak buruang balam ado mama, Pa? Awak ma mama awak, Pa?" Ndak ibo, Ibu, mandanga ratok anak puyuah tu. Ndak basuo jo biyai no. Saba sajolah nak, amang ilang ndak tantu rimbo, mati ndak tantu kubua, kama ka apa cari nak. Saba sajo nak, apa ka lai. Itulah kalau padusi ndak beres. Model itu. Jan ditiru ndak? Mati pajak tu ko. A kama induak puyuah tu, Ustaz? Ha, tu itulah. Mancari laki lo ciek lai, yo gata, ndak ado dapek ka gata. Lah ado lakinyo, laki liak. Lah batalua lo jo laki baru tu, nyo tabang lo lai. Laki nan baru, kalau marami talua. Baiko balaki lo ciek lai, lah banyak lo talua tu, nyo pai lo lai. Jadi, Haji kok ado baladang-ladang, masiang-siang parak, basuo di Haji puyuah batino tu, dabiah sajo lah. Nyo gilo balaki panjang tu. Itu sababnyo. Jadi, jan ditiru barumah tanggo sarupo puyuah. Taniayo anak awak. Nah, kalau untuak apak-apak ko, untuak ambo, untuak baliau, untuak sudaro ambo ko, jan ditiru apak ayam. Ya. Ado laki-laki ko nan bantuak apak ayam manggareseh panjang tu. Nampak ayam batino tu, ndak nampak ayam batino, dah asa nampak, cir. Cir. Atu dapek jaguangnyo imbauannyo. Ko kakakak, ko kakakak. Nyo mukasuiknyo ado. Nyo umpannyo jaguang. Tapi ayam jantan ko yo gagah, Bu. Bulu rambainyo nan di rusuak tu panjang. Susuah runciang. Ranggah tinggi merah tu, kukuak balenggek. Ku, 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 u, u. Ah, tapadayo ayam batinonyo. Abagian se badan, ndak malapor ka Pak KUA doh. Mancaliak calon laki ko gagah. Iyo kan? Dek acok batamu jo ayam jantan ko tu kalua talua lai. Ha. Lai sayangnyo ka awak, lai malakik awak maram. Sabalun ayam batino maram tu bulunyo bakilek, amo alun ado, badan barisi, bahenol, kecek urang awak. Tapi kalau lah mulai baram, badan kuruih, amo banyak, bulu tangga baun batuka. Ndak katuju dek ayam jantan. No ndak datang-datang. Ado ayam jantan nampak di ibuk maanta jaguang ka bini no sadang maram dalam sangkak? Ndak ado. Nyo ndak pulang-pulang. Amo juo ayam batino ko lai saba. Iarami no talua ko sado. Ibaliak-baliak no jo muncuang no. Supayo talua ko jan dingin sabalah. Itahan no buang aia no. Tu mangko ayam maram tu turun sakali-sakali, sagadang tinju ko buang aia no. Itahan no supayo talua jan dingin. Lah manateh dari talua, tibo di lua, kalau nampak alang, alang ka manangkok, agiah tahu no anak no. Cur, manyuruak anak ko ka dalam samak. Tu ayam batino sajo tu. Nan jantan cako ndak ado dakek-dakek. Sampailah tumbuah bulu. Iya kan? Basoboklah suaminyo ko di balakang simpang tembok. Ya. Dah. Lah lamo nah Uda ndak pulang dah. Anak Uda lah manateh, kasanyo 20 anak Uda gagah-gagah sarupo Uda sadonyo. Ambo ndak pandandam doh, Da. Pulanglah Uda baliak. Kito carian anak ko baduo, salapiak sakatiduran awak baliak, sabanta sakalang ulu, samo kito kakehan anak ko baduo, yo Da. Ka rancak usul bininyo tu, ndak ado gai nyo mangadu ka pangadilan tu. Iyo kan? Hanyo bae se pantun rabab pasisia di ayam jantan ko. Jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali, jan tamanjo-manjo juo, den lah babini ciek lai. Kurang aja ayam jantan ko. Bia aja ayam jantan di Baso, ayam jantan di Bukittinggi, samo se parangai. Asa bininyo lah maram, nyo ilang. Ya kan? Itulah kaum muslimin taratik ayam. Nah, lah bara buah tu? Duo kan? Nah. Kini batanyo ambo ka ibu-ibu sakali lai. Kan? Tiok rumah makan kini kan lah banyak gulai itiak lado ijau. Asalnyo di ma dulu tu? Di Koto Gadang, iyo tu. Gulai itiak Koto Gadang namonyo dulu, yo. Kini sampai ka Padang lah pandai urang buek, samo jo karupuak sanjai ko. Urang Cino lah buek karupuak sanjai. Sapanjang jalan ka Jakarta, di ma sajo ado urang buek karupuak sanjai. Dulu iyo karupuak sanjai, urang Sanjai nan mambuek. Kini ndak lai. Iya kan? Ha. Partanyaan ambo ka ibu, ndak lo barek, ba mangko itiak ko digulai ijau? A sababnyo? Indak jo tahu doh. Pado payah na ibu bapikia, bia den se manarangan. Itiak ko kan banyak bini. Di ma tahu, Ustaz? Ambo gubalo itiak maso ketek. Jadi, kalau ado itiak batino agak 15 ikua, tu nan jantan paliang banyak duo. Paliang banyak duo. Kalau didanga bunyinyo, suaronyo, ma nan kareh suaro itiak jantan jo itiak batino? Kareh nan batino kan? Nan jantan ko raso ndak ka manalok doh, baitu se bunyi. Oek, oek, oek. Oek, oek, oek. Tapi tageh 12 bininyo. Itiak batino ko eboh kandang dinyo, labiah-labiah kalau batalua. Eboh. Sampai wak, itu keceknyo tu, ah. Beko, lah sudah bini ko batalua, batanyo itiak jantan. Lah sudah batalua, Diak? Alah, Bang. Aramilah talua lai, buliah jadi anak. Rupo itiak batino ko, Bu, palawan ka laki sadonyo. Jan ditiru tu ndak. Malawan se ka laki sadonyo. A katonyo, sapadiah tu ikua den maajan talua. Aden jo ang suruah maram, waang lah maram, cek. Ganti-ganti awak, cek. Cuitu itiak batino ko sadonyo. Itiak jantan ko tu ndak amuah lo maram lo. Talua banyak nyo, iduik ikuanyo. Antah di ma dapek akanyo nyo, nyo sarayuang ka induak ayam marami talua ko. Induak ayam ko kok bara ko lah dapek fee, ndak lo tahu ambo doh. Abah tarimo lo marami talua itiak. Ya. Lai manateh tigo pakan? Indak, limo pakan mangko manateh talua itiak ko taba. Lah kalua dari talua lamo induak ayam ko tamanuang. Bang ko tamanuang lah. Anak balain jo awak. Ah, tibo kawan no dari Muaro Paneh Solok. Wah, tamanuang kak je. Dek awak cotok awak runciang dinyo picak. Urang Muaro Paneh kan model itu ngecek. Dicubo maaja anak ko mangakeh, tapi nyo baranang masuak aia. Lah tipih kuku mabalik di ateh pamatang. Lah modong cotok mancari makan. Nan anak indak sakampuang jo awak. Anak ka aia, awak ka darek. Itu ayam baranak itiak. Jadi salah kaprah ayam ko marami talua itiak. Lamo-lamo anak itiak tu, tu gadang, dari kaciak gadang. Nan induak itiak jo bia itiak cako jo apaknyo, gaek. Karano anak ko ndak dipaliaro sajak dari talua, ndak bakatahuan no jo awak. Ah, kadang-kadang awak lah gaek tu kan rematik bagai asam urek. Kan paralu dibimbiang tu. Anak ndak amuah mambimbiang, ndak tantu di no urang gaek no tu ndak maliaro no dulu. Ah, supayo jan mati percuma se, ah, tu mangko digulai ijau tu. Tu sabab no. Nah. Kena tu mati se no lah. Ah, didabiah urang capek. Ah, digulai ijau. Aku ingin lo awak laki-laki ko digulai ijau anak sio-sio lah. Nan ka ditiru barumah tanggo ko baa, buruang balam. Balam ibu lai paratian. Paruahnyo ko merah mah, ndak pakai lipstik itu doh. Rancak paruah tu, balawa tu. Untuk ukuran balam rancak. Kemudian bulu kuduaknyo rintiak, panjang tu. Iya kan? Bulu ikuanyo sembai ka balakang. Kalau nyo bajalan rancak goyang. Nyo kan ado bajalan kadang-kadang tu ndak tabang tu. Ha. Apo mangko balam tu rancak? Sabab nyo suami isteri saiyo sakato. Kabatulan talua no duo no. Ha. Kalau maram balam jantan tu, balam batino tu siko, nan jantan nenggok siko, Bu. Nyo unian bininyo tu maram. Sabab iko nyo tasasak buang aia gitu. Atau ingin mandi lah angek badan, atau mancari makan. Dek suaminyo di lakang, nyo ndak paralu basorak-sorak doh. Den tasasak pipis. Babisiak sajo nyo. Alah, pailah cek suaminyo. Hanyo gantian. Nan batino tadi pai pipis, mangirai bulu, makan. Lah lapeh lo rangkik-rangkik no ko, ano lenggok siko. Suami ko maram 10 hari. Ha. Iya kan? Abih ko hari nan ka-11 suaminyo kalau ado masalah. Dia, udah kata cik. Hanyo ganti lah di bininyo baliak. Sahari sudah tu talua manateh. Lah manateh talua, baganti-ganti no maaja makan. Ndak lansuang padi agiah no, no balatuang. Ha. Nan putiah-putiah tu, ha. Talua langau tu, enggoknyo di bangkai. Ah, manateh, ah, jadi balatuang. Ah, itu nan diambiak dek balam tu, kan lunak tu. Ah, isuok no anak no. Lah agak gadang jo beko baru nan kareh padi. Samo jo awak. Ibu ado magiah kalio jariang anak bayi? Ndak ado. Jan suansu dulu. Iya kan? Abih ko baganti-ganti nyo maaja tabang. Kalau nampak di ibu balam di kampuang-kampuang kan banyak tu. Nyo luruih se kateh tu, ah. Coroket katehnyo. Atu nyo tajun lo ka bawah. Tu nyo maaja anaknyo tabang. Atu mangko anak balam tu rancak. Kenapa? Karena papa dan mamanya tidak pernah bertingkah. Tidak pernah berkhianat ke rumah tangga mereka. Mereka selalu membina dengan baik. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.